dalam lima ayat surat Al-Baqarah. Tema kedua ini berbicara tentang Al-Quran. Al-Quran yang juga disebut Al-Quranil Karim adalah kitab suci yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hidayat bagi umat Islam. Umat Islam meyakini bahwa Al-Quran adalah firman Allah. Diturunkan kepada Nabi Muhammad secara beransur-ansur melalui perantara Malaikat Jibril. Peristiwa ini disebut Nuzulul Quran dan pertama kali terjadi pada malam 17 Ramadhan saat Nabi Muhammad SAW berusia 40 tahun di Gua Hira. Proses penurunan Al-Quran ini berlangsung selama 23 tahun. Masa kenabian dan bertujuan untuk memperkuat hati Muhammad SAW sebagai Nabi untuk menjadi pedoman bagi kehidupan umat manusia. pada ayat kedua ini Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan Al-Quran sebagai Al-Kitab al sebagai pendahuluan sesungguhnya penyebutan ini adalah umum merujuk kepada kitab-kitab wahyu yang telah diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada bangsa-bangsa masa lalu melalui para nabi mereka kitab-kitab wahyu yang berfungsi untuk membimbing umat manusia itu terdiri dari apa yang telah Allah yang telah Allah beritahukan kepada kita suhuk Ibrahim kitab Taurat yang diturunkan kepada Musa kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Allah Dawud Injil yang diturunkan kepada Isa Al-Masih dan kemudian dikompilasi setelah diamandemen dalam Al-Qur'an yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk umat manusia dalam menjalani kehidupannya, dibimbing oleh para nabi dan kitab-kitab wahyu yang diturunkan kepada mereka. Allah Maha Mengetahui bahwa manusia dengan keterbatasan pemikirannya, keinginannya yang liar, dan beragam keterbatasan pengalaman intuisi, dugaan atau sarana pengetahuan dan persepsi lainnya tidak dapat mengatur jalan hidupnya menempuh jalan yang lurus yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang manusia juga dilengkapi dengan akal budi, alat indera utama, pengalaman generasi umat manusia yang berharga semuanya itu tidak cukup mengakumulasi apa yang diridai oleh Allah. Oleh sebab itu, umat manusia tetap memerlukan bimbingan ilahi. Bimbingan yang disuruhkan oleh para nabi, dengan demikian kita dapat memahami nilai, makna dan tujuan kitab-kitab wahyu. Diturunkan sebagai petunjuk dan rahmat, cahaya dan hikmah Klarifikasi dan penjelasan menuntun umat manusia dari kegelapan, kebodohan, dan kekafiran menuju cahaya iman dan ilmu melalui jalan dan rambu-rambunya. Untuk itu, Al-Quran telah menjelaskan semuanya dengan jelas dan ringkas, yang hikmahnya sebagai berikut: pertama. membawa umat manusia keluar dari kegelapan. Kegelapan, kekufuran, dan kemusyrikan menuju cahaya iman. Hal ini disebutkan di dalam surat Al-Baqarah ayat 257. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijukum zulumati ilan Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara para hambanya yang beriman dan mengeluarkan mereka dari kegelapan, kekufuran, dan kemusyrikan menuju cahaya iman dan tauhid dengan mengutus para rasul dan menurunkan kitab-kitab wahyu. Namun demikian, Allah memberikan kebebasan bagi umat manusia: apakah akan mengambil petunjuk Allah sebagai jalan hidup atau tidak. Hal ini ditunjukkan oleh Allah sejarah umat manusia dengan bimbingan yang diberikan untuk mereka. Surat Ali Imran ayat 184 menyebutkan Fa in kazzabuka faqad kazzaba rusulun min qablik. Ja'u bil وَالْكِتَابِ waz wal kitabil munir. Jika orang jika orang-orang Yahudi dan orang-orang kafir itu mendustakan engkau wahai rasulku, maka sesungguhnya para pembohong seperti itu telah mendustakan banyak para nabi dan rasul sebelum engkau. Para nabi itu datang kepada bangsa mereka dengan membawa mukjizat yang mengagumkan, bukti-bukti yang nyata, kitab wahyu yang merupakan cahaya langit yang menghilangkan kegelapan dan kitab yang nyata, semuanya itu adalah kehendak ilahi, menempuh onak dan duri dalam kehidupan umat manusia itu sendiri, kedua. Membedakan yang benar dengan yang batil serta menegakkan keadilan, yaitu dengan tiga tugasnya: mencari kebenaran, menghindari kebatilan, dan menegakkan keadilan. Salah satu tujuan yang diturunkan oleh Allah dalam Kitab Suci adalah untuk menegakkan kebenaran dan melenyapkan kebatilan. Kitab Wayu adalah pembeda antara kebenaran dan kebatilan. Dan menyerukan untuk menegakkan keadilan di antara umat manusia. Hal ini dapat kita lihat di dalam surat Al-Hadid ayat 25. ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم, وليعلم الله من ينصره ورسوله bil innallaha qawiyun aziz kami sungguh telah mengutus para rasul dengan bukti-bukti yang nyata menurunkan kepada mereka kitab wahyu berisi hukum-hukum dan neraca keadilan agar komunikasi di antara mereka berlaku adil untuk mereka kami sediakan sumber biji besi yang di dalamnya terdapat kekuatan besar dan memiliki banyak manfaat bagi manusia. Semuanya itu adalah penjelmaan bahwa Allah mengetahui tentang siapa yang menolong agamanya dan menolong para rasulnya yang membawa risalah dari Yang Maha Gaib. Sesungguhnya, Allah Maha Kuat dan tidak tertembus, Maha Perkasa yang tidak terkalahkan. Artinya, menegakkan kebenaran dan keadilan adalah bagian risalah ilahi di muka bumi yang dimotori oleh para rasul. Lalu, diharapkan ada kalangan orang-orang beriman yang melanjutkan dari salah tersebut dengan instrumen utama adalah kitab Wahyu yang didukung oleh kekuatan keamanan yang diikuti sebagai lambang dari besi. Ketiga, menjelaskan kewajiban beribadah, bertransaksi, dan lain sebagainya. Manusia diciptakan untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini dapat dilihat di dalam Surat Az-Zariyat ayat 56 aku tidaklah mencipta menciptakan Adam dan manusia serta mengutus para nabi dan rasul kecuali untuk sebuah tujuan tertinggi yaitu menyembah aku satu-satunya bukan kepada yang lain Allah subhanahu wa ta'ala tidak membiarkan hal yang berhubungan dengan ibadah menjadi hanya gagasan dan usaha manusia. Akan tetapi harus ada format ilahi yang sesuai dengan keridaan Allah dan dipandu oleh para rasul dan petunjuk yang diwahyukan dalam kitab-kitab wahyu. Surat An-Nahl menyebutkan yang dimak kami maksud di sini ayat 36. ومخ ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين Sebelumnya, kami telah mengutus kepada setiap bangsa seorang rasul memerintahkan bangsanya agar menyembah Allah satu-satunya menaati perintah Allah dan tidak memberikan penyembahan kepada selainnya seperti setan berhala pekuburan dan lain-lain yang ditempatkan sebagai sesembahan selain Allah di antara bangsa-bangsa itu ada yang menghargai petunjuk yang memberikan yang diberikan oleh Allah lalu mengikuti para rasul dan di antara bangsa-bangsa itu ada yang keras kepala dan menempuh jalan sesat yang memastikan berada dalam kesesatan dan Allah akan melempangkan jalan untuk itu lalu kepada orang-orang beriman memerintahkan untuk berjalanlah di muka bumi, untuk menyaksikan dengan mata kepala sendiri nasib kehancuran dan yang diderita oleh para pembohong, agar mereka, agar mereka peristiwa itu menjadi pelajaran, mengutus para rasul. Menurunkan kitab-kitab Wahyu, tujuan utamanya adalah mengatur ibadah dalam kehidupan umat manusia dan memperbaiki perilaku mereka. Segala sesuatu yang dibawa, diamanahkan kepada para rasul, berasal dari satu pelita dan dimaksudkan untuk mencapai satu tujuan: membimbing umat manusia dan menyediakan. Bak bekal rohani dan percikan iman yang menerangi jalan kehidupan dan memperbaiki kehidupan dunia dan akhirat firman Allah hudan lil muttaqin yaitu petunjuk bagi orang-orang beriman bermanfaat bagi orang-orang beriman berbasis ilmu yang bermanfaat dan berbuah amal saleh bertakwa kepada Allah dan menaati syariahnya adalah kitab yang sempurna sebagai mukjizat sempurna dalam kefasihan dan syariah yang terkandung di dalamnya itulah Al-Quran yang kami turunkan kepada Rasul kami Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagi orang-orang yang berakal sehat, tidak ada keraguan bagi mereka. Al-Quran datang dari Allah tentang kejujuran fakta, hukum dan akhlak yang terkandung di dalamnya. Tentang hidayah yang sempurna bagi orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang mempersiapkan diri untuk menerima kebenaran sangat berhati-hati terhadap hukuman Allah. Lalu membuat langkah perlindungan bagi diri sendiri, meninggalkan keburukan dan mengerjakan amal kebaikan. Billahi taufik wa ala siratul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.